Da·alde anga vanilla cake-ko ge·sara taria, dakemna ge·sakora chocolate cake-ko taria mo. Gadanggni tarina gita am·enga, kg 1 atako. Da·ode joljol anga skanggipa vanilla sponge tarigipako vanilla icing ka·emna ra·angchengenga. Skanggipa anga ia cream maibakode, cake-kode anga 7 inch mold-o bake ka·aha. Da·ode joljol anga icing ka·emna ra·angaigenok. Da·ode anga ian vanilla cake ong·ani gimin iano anga simple ong·e tarienga mo, indiba angba taste-ko bariatna gita aro bi·sarangde bilongen chocolate-ko namnika mo, ina choco chips white-ko anga gipokgipako anga joljol iano layer-o on·emna tarianggen. Bisongde order-de mamingkoba aganja, indiba angasa taste bariatna gita aro bi·sarangde bilongen namnika mo, uni gimin choco chips-ko on·tisa on·emingna tariatenga. Choco chips on·ora taste ong·emingna cha·toa mo. Da·ode joljol anga apsan dake gimikkon layer-ko on·dike tariemna ra·angaigen. Ian ge·gittam dakemna anga iako layer tariaha, ge·gittam kg 1 cake-ko layer ge·gittam dake tariemingna. Da·ode joljol anga icing ka·emna ra·angenga, anga icing ka·akode bon·e mesokatna man·janaba donga mo. Video ro·angaiaha. Aro sponge tariakode anga mesokatna gita man·jaha, mainanoba video ro·ani gimin anga maibakode ra·rikjaha mo sponge tariakode. Vanilla sponge tariako nina sikenchim ong·ode angni video gitchamrango donga, re·ange nina gita man·gen. Uan apsan measurement, kg 1-nade ian cup 2 ra·emingna tariaia, cup 2 moidako ra·emingna taria, ian baking powder-de ian chamos 5 ra·emingna taria. Da·ode ian joljol last-gipa layer-ko anga crumb coat ka·emna ra·angaigenok. Bisongara Barbie donge, Barbie cake taribo. Indiba maike taribo, maming shape-koba, size-koba bisong angna photo-rangba watatja, indiba Barbie-kosan dongna nangaia ine aganani gimin anga angni altu nika gita angade tariataijok mo. Iano kg 1 ra·emingna, adha kg-gipakode anga Barbie cake tariemingna tariataijok, indiba ango maming mold-rang dongja Barbie cake tarina. Angade gisikode dingtang dakesa chanchiachim, indimangba somairang apchangke dakani a·selo anga angni tarina sika gitade tarijajok, uan gisiko gitik gitak chanchiakosa anga tariemingna on·ataijok mo. Ian kg 1-gipakode icing ka·a matchotangengaha mo, da·ode anga iako crumb coat ka·emingna ra·angaigen. Iade pink color-ko bang·gija on·emingna anga icing ka·enga, ia ka·magipa cake-nade. Pink color bang·gija on·emingna tarienga mo, na·song color niken ma·siatengen, indiba angni phone color on·tisa nambre ja·emingna color-kode name nikatna gita man·jaenga mo. Anga phone ge·gnio anga ia video-ko tariani gimin ge·sagipa video-de rongtale niken anga chanchiatenga. Da·ode ian final finishing dakemingna anga cream-rangko nonge ra·angjojolaiaha. Walo tariani gimin jo·ongrang bang·aia, jo·ong chonchongipa bang·aia mo, light-na bilwenwengipa jo·ongrang bang·aia. Dakemingna, da·ode ian finishing ong·aijok, ian kosaknikoba name dake saroke tarie ra·manaiaha mo, da·ode ian cake-de ong·aiaha, da·ode anga iako set ka·na gita donangchengaigenok. Maina ka·magipaniko set ka·na gita nangaia, set ka·osa name dakemingna ge·gipinko donna altua mo. Da·ode ian joljol chocolate cake-ko icing ka·angaigenok. Chocolate cake-ko anga adha kg taria mo, angni ua noko jakkalgipa maiba donga, saucepan chongipa donga, uno anga tarichakataia. Da·ode ia chocolate cake-kode 5 inch mold ong·gen, uako uno anga bake ka·aha, nikemna on·tisa ro·chokchok dakani gimin layer ge·bri dake tarina gita man·aijok, nikemna shape-rang siljagenchimoba anga iano maibaiaha mo, cream-chi mitamkode anga taridapaiaha, maina cream on·emingna aro height-rang chu·ong man·jani gimin anga cream-ko on·dapaiaha. Da·ode ian chocolate cake-koba choco chips-ko on·emna anga layer ka·emna ra·angenga taste-ko bariatna gita mo iakoba. Da·ode ian joljol gnigipa layer-koba anga joljol tariangjojolaengjok. Video-kode name dake mesokatna gita man·jaengaha anga, kema ka·aibojok mo. Ian gittamgipa layer-ko donatengaha. Ian layer ge·antion anga choco chips-ko on·emingna tarie ra·angenga. Da·ode iakoba name dake crumb coat ka·jojolemna icing ka·emna ra·angjolaigen. Jerangan maiba gadanggni cake tariengachimo, kosako chonbatgenchim ong·ode straw on·jolemingna tarie icing ka·bo, uno nama rikrekja mo. Ong·jaode da·ode ding·amingna ding·kari cream-rang jrongna gita ta·rakaia, uni gimin simsake icing ka·na gita nanga. Ding·kariode bilongen man·dikbea icing ka·na gita, nokrang ka·sinosa namaimo. Kosakgipaode anga joljol anga size melijanigimin cream-ko on·dapemna tariangaigenok. Cream-ko on·emingna shape-kode on·tisa silataijokmo. Cream-chi tariataijok, mainanoba nidikanigimin melijaha, jegita tarioba melijaha, cake-ara chu·ong man·jamo, adha kg-de, doll cake tario silja, unigimin anga ia cream-ko on·emna shape-ko silatna gita dakataijok. Iade kosakode, kosakbatgipade ian cream rarasa ong·aiaha, maina shape silatna gita nangamo. Angara cake-ko rate galna ka·pake nika, unigimin rate galgija indiken shape silna gita ani cream-rangchi mekabataijok. Da·ode ian crumb coat ka·e ra·are chu·ongaiaha cake-de. Da·ode anga iako, iade tong·sagipade cream rarasa. Da·ode ian anga ino bang·gija white colour-ko on·emna iako crumb coat ka·jaoba ong·aiachim. Indimangba on·tisa bang·gija taridapemna donatenga. Da·ode ian cream nongemingna on·tisa anga bang·gija smooth ka·gen. Ino anga design tarigen. Kali uan angni cream on·dapgiparangko name set ong·na gitasan anga cream-kode on·dapataijokmo aro shape-rang silna gitasan. Ianode adha kg cake ong·anigimin on·tisa shape-rang silmanja, unigimin anga cream-ko on·dapna nangao akaijok. Da·ode anga ian joljol iano anga design ka·na gita ready ka·angskaigenokmo. Ia shape-de silaijok. Da·ode ian ka·magipa gadangniko anga set ka·manaiaha. Da·ode pring ong·aha, pringosa anga iko set ka·engamo. Da·ode dowel-rangko on·manaha, cake-ko jotpot man·jokmo rakatna gita, cake-ko bingbangna gita, jekode chel·achi ra·anggenchimoba ga·akjana gita anga maibajok, tariman·jok. Da·ode ian kosakgipa gadangniko Barbie tarinagipako anga donatengaha. Ia ki·sangchi on·tisa anga cholako bang·bate on·na nanganigimin, ki·sangchi bakde on·tisa gap bang·batemna on·atenga. Da·ode ian dowel-koba chipe sikatengaha, cake mangrakna gita. Da·ode anga ia Barbie-o cholakode joljol ganataengjokmo. Ba simple dress-ko tariataia, na·song thumbnail-o niken ma·singen. Ian simple ong·emna tariataijok. Re tariman·anigimin cholakode tariman·aijokmo. Da·ode ian salna gita anga ready ka·enga. Ia nozzle chonpretgipachi anga maiba rose-ko tariatenga. Chonpretgipachi mikkangnade anga gipokko on·e tariatenga. Gipokko on·e tario sile nikamo, unigimin gipokko on·emna tariatenga. Ian rose chongipa nozzle-chi sile nikam nikjama na·song comment section-o janapataibojok. Dakemna, da·ode anga ia bibalrangko, border-rangko tarie ra·chenggen, gimikko tarina skangba. Ian da·ode tariman·aijok, rose nozzle chongipachi taria. Ade an·tangde sile nikaiaha, na·song sile nikam nikjama, comment section-o janapataibojok. Ian bibal tarie dong·ahamo, mikkangchina tarigipade. Ian ka·maoba anga apsan nozzle-chian, ian bibal angni ua chola tarigipa gitchanigimin anga border-koba i·chin tariataengjok, border-koba on·emna matchotaengjok. Ian side-rangoba ian bang·a bang·gija on·emna matchotaiha. Da·ode anga side-o design tarina gita a·bachengenokmo. Ian da·ode nozzle, rose nozzle dal·gipako ra·emingna anga iano tariatenga. Iako bon·e mesokatna man·janaba dongamo. Dakpile ding·anigimin cream-rangan ga·akaia. Man·dikaha iako tarimitingode salo tariode bilongen gitchia. Salo tariode ua sal ding·anigimin cream-rang melt ong·emingna nosto ong·na altua. Mo gap-rango anga nike on·jojoataenga. Ian ong·aiaha, matchotaiaha cake-de. Na·song sile nikam nikjama comment section-o janapataibojok ian. Barbie cake simple ong·e tariaiamo. Ian kg 1.5 Barbie cake tarigipa. Ian design-de bilongen simple ong·aia. Indibangba ade an·tangde sile nikaijok, na·song sile nikam nikjama comment section-o janapataibojok. Ian bidalni video-de ian ong·aiaha. Video-ko nisoenggipa sakantikon mitela.